Voilà, hei hu mer eng Equatioun, déi ass speziell. Mir hunn zwou Klammeren, déi gi matenee multiplizéiert. Also Klammer mol Klammer, dat heescht mir hunn e Produit vun zwee Facteuren an d'Resultat ass Null. Dat ass all Kéier méiglech, wann eng vun deenen zwou Klammeren Null ass. Da gëtt d'Resultat automatesch Null. Loosse mer mol déi éischt Klammer ënnersichen, x minus 3. Kucke mer mol, wéini datt déi Null ass. Bah, déi ass Null, wann x gläich 3 ass. Oder, wat och geet, ass, mir kucken, wéini déi zweet Klammer Null ass. Dat heescht, x plus 7 muss Null ginn. Dat heescht, x muss minus 7 ginn. Mir hunn also fir déi Equatioun hei zwou Léisungen. Wa mer x 3 asetzen, da kréie mer e Resultat, wat Null ass. A wa mer x minus 7 asetzen, kréie mer och d'Resultat, wat Null ass. Ween et net gleeft, dee kann och d'Prouf maachen. Mä schreiwe mer Preuve. Setze mer mol 3 an, da kréie mer 3 minus 3 fir déi éischt Klammer, mol 3 plus 7, dat mécht 0 mol 10 gëtt 0. Also 3 ass sécher eng Léisung. Da setze mer 7 an, da kréie mer 7 minus, pardon, mir setze minus 7 an, da kréie mer minus 7 minus 3 mol minus 7 plus 7, da gëtt déi éischt Klammer minus 10 An déi zweet gëtt Null an d'Resultat gëtt och Null. Mir hunn also zwou Léisunge fonnt.